Ikinyemi sasa ndiye kempiazo ikinyemi manje kubuhili ezingqongolweni ndisosisiqithi kuvela indoda makhenqhumisa zazele madodeni madoda isizwe somkhulu lokwambu sithe wombu ukuzithole ngakhe maxeliza thontelana asilindani zalenkana umqawumele esandleni kunqanda qandiwe ingumnqana lento bayindoda mayinqama madoda indoda inqawuna madoda iyalo lomikhonge yamakhwenkwe akhosiwe indoda ikhokothelwe yinze emlonyeni kundoda kuthethwa kube kanye inqwale kube ibukane yayifundiswa kulungisana kupapa ilulume etywaleni ayivakali ayingeni kahle nasezindlebeni iyabe indoda mayidlwengule ibulala ayikwazi indoda into mamaziva made ebhinqeni mawuthula insana usose indawo ukhanda ingqambo kuba ufuna ukwenza imali konke ikhonco lehloko mangelinye ndithi ngama nelikwaneni ngawe nomthathe ndokuyibetha intwana ikhunqa nedola icela uxolo ndokuyinqumla imqala kwempatho emfutshane ndiyiqobaza kwemsingizana kwindlela engenanxentosi ziyadaka sinyoka ndicela usunganidanisi ngokuphembela emoyeni wokuzibhaqa ujingeweni ube yintleki sezintsobeni usunganamatheli kwilize lothando kethamba likasofa silahlane tsala amaciko okuchochola ngobuchule bekuntozi suncume lenkohla isithambo uzungaligunyilise phezulu uzosikhwebule canda amathafa mntasekhaya ebaleka ungajongi ingamva nomdade ebaleka cela kabanentsente bakuncede ekhawuleza inyama zikufunqule zikunqule zikuthuthe zikuthathe zikubeke kwimibhiyozo kagwala ngoba kaloku kwagorha kuyalilwa yinkenke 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 ekukhuleni kwethu kuthiwe